guys, welcome back to Felison Tungjang YouTube channel. So donmarli pini abangke Umjam an vlog lo, pini Umjam damji, lasi donmarli atum Umjam along nangchelumji, lasi donmarli atum non kedam chenglo, lake driver lo, anibong Rahul lapen Dipen Singh Ingti vlog ta do, lasi donmarli atum netum non kedamlo, si nanglangdun donmarli atum. Umjam kedam pini pen second time po, ne class 10 ahut ta netum Umjam damlo sitame angsot ke son phone pen phone chiponpe, pensi picnic pen matdunji school pen, lasi pini abangke netum videos vlog sena semar damji pulo donmarli atum, lasi netum non kedam. Donmarli atum, netum nanglangdun non, netum dambompo, lasi nanglangbomtha donmarli atum. So donmarli atum, netum non ke ladak motor ke dak henelo, gari kepon-unji, bike kepon-unji lapen dumper kepon-elo. So donmarli atum, netum non abang ladak bike kebi tekanglo, si kevang atum ongpi jo, kaprek kaprek atum ta do, lasi donmarli atum, netum hadak peleji dam tame nanglangdunbom non. Si donmarli atum lata Hengjing Bridge pule pudet tamelo, athema lata lason kene pen si karchak loklo, lasi donmarli atum, langtha donmarli atum, henlo jo. Lapen pu la, hala pu para hingki kenelo donmarli atum, ingtui tingtuipik donmarli lake, bangso Hengjing Bridge ke. So donmarli atum, nangtum ta vangji pulote nanglang iknon. Are ya mai la donmarli atum, non abangke bangso Hengjing Bridge pen netum par-etlo donmarli atum, lasi non abangke puthot adim kedam thupo donmarli atum. Si Hengjing Bridge along ni di donmarli atum Umjam damji pulo tangke, lasi donmarli atum, never give up, korte lo Rahul. Lapen aphi abangke Dipen Singh Ingti Vlogs, alangli non si vangbomlang. Donmarli atum la, alangtum video semarbom, lasi donmarli atum langtha. So donmarli atum, finally netum langroi ke nangle-etlo donmarli atum, lahenlo langroi lo donmarli atum. Langroi thepik an, so donmarli atum nanglang tame. Si main binong netum kedamji adim ke tha nang, lasi non abangke ne just dak nang kesang chotlang donmarli atum, lasi nanglangbom non. Sangti mili te kalanglo donmarli atum, dam-un-edetlo, sandal pen dam-un-edetlo donmarli atum, sandal abangke chephrok roilo, non keng se si dampo. So donmarli atum nanglangdunbomtha. Are ya mai la arni te keso. Sangti angselo donmarli atum lapu pirthe an ke. So donmarli atum nanglangdunbom non. Lake sin Sangti area pule pudet ta choklo. So donmarli atum, netum non abangke dambomlo. I love Karbi Anglong donmarli atum. So donmarli atum, adim abang langmesen. Umjam apirthe area. So donmarli atum, lake anibong lo, Dipen Singh Ingti Vlog, daksi do-etlo donmarli atum. Nanglelo donmarli atum, jo lapu athak ansi netum kedamji athai sitame non abangke dak masapso kesanglang donmarli atum. Uri baba non abangke netum lang kehatlo donmarli atum. Labangso lang hat pen det si pu para an damsi hadak harlong ke-ong adim le si dak picnic spot lo, so donmarli atum dak netum ansi hadak ansi pale donmarli atum, lasi nanglangdunbom non, netum dambompo donmarli atum. So donmarli atum, bangso video si nangtum jongsi ning dok lapen langmesen pulo tangke like, comment and share, and don't forget to subscribe my YouTube channel donmarli atum. Lasi donmarli atum nanglangdunbom non. So donmarli atum, anibong atum ta video semarbomlo, lasi ne deta puthot athak an kedamji aphan ne abang chesikbomlo donmarli atum, lasi nanglangdunbomtha. Harlong tu ke kalanglo donmarli atum. Second koka pule pudet ta choklo dak ke donmarli atum, lasi donmarli atum, drone shot do puson te langmepik sitame netum along drone shot avedet pusi, drone avedet pusi la, pan nangpaklang the un-edetlo. Phone pen achor masi, lasi donmarli atum non abangke hathak an le puthot damthulonang. Lasi netum non dambompo donmarli atum, nanglangdun thubom non. Nyo, langtha lang, langtha donmarli atum, lake second koka lo. Lasi langmepik donmarli. Harlong do dopik an donmarli atum la Umjam alangroi along ke, so donmarli atum nangtum langtha jo. Lake o langmepik along kudak tha. So donmarli atum nangtum nanglangdunbom non lapen nangtum labangso video tame kadokave Karbi Anglong tame share non, pachethang non. So donmarli atum nanglitum aphan, nangtum mesen neliphan ansose support te neli mesen mesen video nangtum aphan nangvanpi thubomji. So donmarli atum non abangke hathak an puthot damthulang netum, lang nangchinglu damji pusi non abangke pu. Na kelo donmarli atum nangpaklangbompo. Donmarli atum athak an ke okiri do. Donmarli atum, donmarli atum. I love Karbi Anglong. Langmepik an donmarli atum, nanglitum ta vangtha. Ladak lasi Amri pen tourist atum ta daksi kesanglo donmarli atum. La ephong Amri pen tourist ahut kevang ahut ke labangso alangroi alongsi kevanglo donmarli atum, Umjam aroi alongsi. Lasi donmarli atum non puthot lang, langponthulonang, nangpaklang ponthupo donmarli atum, athak an netum damji. Lasi athak an tame nanglangdunbom non donmarli atum. So donmarlitum aphrangsi ne kevang chong ke class 10 ahut si ne kevang, lasi ningkan thom ningkan phli bak dolo kechevang longle, lasi pini si puthot labangso adim abang kachevang do donmarlitum. Lasi donmarlitum pini abang ke video mate vlog kasemar aphan si netum kevang, lasi labangso vlog tame nangtum donmarlitum nangtum Karbi Anglong along pachethangnon, share nang share pinon. Lasi donmarlitum non abang ke puthot athak le damthulo nang. Si donmarlitum, Dipen Sing Ingti vlog abang ta, si non video semar bomlo lapen ne bong Rahul tame video semar bomlo yo. Lasi donmarlitum netum abang ke puthot damlang ha ke ok kiri atum donmarlitum, langtha abang ok kebeng atum ta do. Pinso ke le arso atum ta ok parhi donmarlitum, lasi non abang ke pu athak le dam nang ok parhi, da ok parhi atum dokok amatsi netum lang chinglu lelo. Lasi athak si nangpeklang dampo donmarlitum, lasi athak abang si netum non dampo, lapen athak adim si netum lang chinglupo donmarlitum. Lasi donmarlitum labangso video tame nangtum un-an Karbi Anglong along mate YouTube kedo-an mate kelang atum aphan an tame share non lapen pa-subscribe non donmarlitum. Lasi nanglitum tame ne YouTube channel tame ansose nang support non lapen ansose nang subscribe non donmarlitum. Adim abang lang mesen donmarlitum jo. Lasi non next ke netum Arleng Ongmuchot pensi bangso adim vlog semar damji, athema pini ke netum bang kethom sevet si kedam, lasi donmarlitum next abang netum, donmarlitum lasi netum pathalo. Lapen hapu parai abang ke donmarlitum lake ahin ke Meghalaya lo, la Langso langroi si Meghalaya border pen Karbi Anglong border lo donmar. Si donmarlitum non abang netum lakpiklo apot kevang ta lakpiklo apot si netum non lang chinglu, si donmarlitum ne arpu atum lang chinglu bomlo, si ne ta chingludunpo donmarlitum. Si donmarlitum non abang ke lang chinglu tangthelo, lasi non abang ke puthot hem kachedamthupo pulo donmarlitum, lasi labangso vlog ke ansi kejutlo donmarlitum, lasi nangtum labangso vlog tame lang mesen apot nening dok pulote like, comment and share and don't forget to subscribe my YouTube channel. Si donmarlitum labangso vlog ke la-anchotlo, si next vlog le puthot chetongthu nang, si donmarlitum damsai kardom.